Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en da sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nembag bigat yo amin nga sangapada papagayam. Manipod dito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio, amasarakan ti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At thimanan nga sumangbay ti programa, Dear Manong Nemi. Kadat iti pagaham yun ni Manong yun Nemi Ruiz, kumapkablaw kay tinembag nga bigat, nembag nga oras, nembag nga aldaw katakayaming sa kapada. Kumusta kayo mga kanemers? Kumusta kayo mga kadir Manong Nemi? Pakishare yun ti programa tayo please. Share. Ayan, nalakamit lang ti mga share, ayan. Hanyo ka lang nga sulsulitin ati mga share. Share in public, share kadagiti gagayemyo. Please share this program. Ayan. Dito ko na dikit-kit daw ka na kayo. Ayan. Agbuya kayo. Alagad na magustuhan nyo. Hanyo ko magustuhan. Hanyo ko magbibuya, di ba? Kaya thank you. Tagbuya kayo. Kaya magustuhan nyo. Kaya pakisiryo. Amo yung sigurado tayo nga magustuhan met naging gagayem tayo. Hintayon rogyan, nga ibasa ti pakasalitaan ni Lisette Canapoluan Bulsek, iti parang surat ni Saldi Codal, iti Barangay 8, iti San Nicolas, Ilocos Norte. Sandali lang, baka malipatan ta, i-record ta. Data. Sagadahin nga ti surat, umunang hindi pagpilian para ti panakapili ti best letter of the first week iti buwan ti July. Dear Manong Nemi. Sidsidiran ti anak ko nga ni Ria, iri sumangpetak, iri balay mi, akaduwak ni Cesar nga kamalala. Manong Nemi. Binabalaw ti anak ko. Ano dito nga aramid mo, ma? Di ka di marimon? Una di ka di mumutang iti Diyos? Di nakbiyangan, si ka nga babaya. Kaputas siya pala ti inam. Ha? Di nakpakibiyangan. Siyak iti mang bibiyag kada kayo nga agama. Ma, basol iti Diyos na naramidan nyo. Laglagipay nyo si bibiyag palayang ni Papa. At dalayang nito'y balay. Kapo ka dito may sa nga bulsek. Nga saan nga makakita? Kat maarami julatan ti kastoy. Luwapi nga raramidik ti kastoy. Saan nga siya tikim basol? No dikit basol na mismo ti amam. Basol ni papang mo? No andyan ka sa sad na ita? Katrumbeng lang nga pagtuo ka na ita? Ma, awang ka din tinabati ng respeto yun ti pamilyam.
Siya nga anak mo. Nagruna kini ba pa? Kinunak manong naming nga nagsangsangin. Sanak magayam nga welcome dito nga balay, Lisette. Kinuna ti lalaki. Ni apay, nagbaliw ka siya. Kinuna ni Cesar. Kuno si Kamot, si Saldi. Di ka malalak. Sana talaga. Gabuta, lapdan kayo. Jack, kumanunong. Iti nga makilubong kayo dito yung balay. Ay. Awan ti karbangam. Nga maglapad ka, iti pagayatak. Kinunakmet manong. Gabuta pundar ko na ito nga pagtaingan. Mama, no agpilit kayo nga maikabalayo at kamalalayo ito ito kabalay. Sakti pumanaw, naipilit ito kahityo. Kinunana manong nemi. Ininto ta dalaeng ni Juan nga asawak iti maysa nga paset ti suli iti living room. Manong, jak pulos imbain, jak pulos inyamak, nga inyawid ko ni Cesar, nga insukat ko iti bulsek nga asawa. Nga dayta ita ti pangbabalawan a pagsangsangitan ni Ria nga anak ko. Amok manong naming saan nga mangeg ni Juan ti argumentomi nga gina. Gabot ta bulsek ken sulpeng, sulot. Nagbulsek lang aruden, nagsulot pa yun. Nagabo kami ken Cesar sa di abroad, nagtrabaho ka na nagkatrabahuan kami ken nagkarelasyon kami. Tamay sa compound ken na pagtaengan ti pagubrahan mi. Maysa ken nagpada ti employer mi. Driver isuna idinto siya ket TH agtagibalay met ti trabaho. At na pamilya ni Cesar. Ngayon insina na ti asawa na iti nagkarelasyon kami. Iso nga imbes nga sangpetan na ti pamilya na sa Tarlac, simurot metten kanya. Nagbakasyon kami idi, nag-cruise idita, nag-cruise country anapan nag-tour digiti employer mi. Adamat kadya, duwapay nga katulong nga nabati, nga nagistimar karikiti taraken nga aso. Ken, mangtagiban iti balay. Mangtagiban ti balay. So nga ide agpakada kami kini Cesar, pinatganda kami nga employer mi. Ket nagtulagan min ti umay dito Ilocos, dito'y kami nga sumangpet. Insangpet kon, ti kamalalak, iden nakon, iti den na ti bulsek ken sulot nga asawak, ken ti bugtong nga anak mi nga ni Ria. Ngam deta ita ti sambet akayat ni Ria manong, tano saan ko kano pagtalawon ni Cesar, iho iti agtalaw. Nagamam mo kami di ken ni Juan, iti agad-adalak pala yung di college. Nagsindinget tirik nami, aging ka nga nagrayo kanya. Iti song batak ti ayat na isumutten tinangawis amapang kami agboy ti sine. Ken iti uneng ti paksinyan, manong nemi, siyempre dito nga mapasamak iti panaglandip, panag-raip, dagiti bibig mi, inarakop, idikuan, agdapadap meten manong nemi, hampel lang abulsik idi ni Juan, ngam naling agkarawa man. Agdapadap meten dakulap na itinadumado mga pasad ti bagik. Arunan na tiriknak manong nemi. Wohen, agtutubo, arig na, nga kaub-ubing ang mipalayang ini. Kinagamot sa amin nga matapelan, manong nemi, tirik nami, idiromwar kami iti pagsinya, nagdiretso kami iti hotel. Mayat kumang kwan ito ya, iti kalman laing kumang naibasa. Tapno yat aduta jay romansana. Ngam dati manong nemi met, isongas jay lang. Naulit-ulit na gidi anaragsak kapag nagkanaig mi manong nemi kini Juan. Kadyak pulos namnama nga nakaalak.
Jak idi nagregla sa idikuan aginawa kon na makadulduluak sa maulawak nadlaw ni inang ti kasasad ko ket pinagsawsawan na. Kastaon ti pungtot ni tatan. Garampingat ka nga babae na inumal ka. Apa nga impay mo ti kinababae mi tilaksin nga agad adal ka. Pakawanin da kumatatang pangasin na pakawanin da. Ngem tinong panak ti amak man. Siya sino? Siya sino takin nilami di ha? Siya sino? Gabot na sana nga dagos nga sumungbat manong nemi tinibab namat. What? Tinibab naman ngiwat ko. Ket ore lagdardara manong nemi. Anay ko. Anay. Hausunan na talakay. Panangasakit ni inang kanya. Dinakbiyangan. Tapag nakmag na yung anak mo. Wala nga magdardaran. Di ka kanibaas yan. Pakawanan na kumatatang na nang isulaing tibabaling kong ibagaman ng name. Gabuta, nagliwayak, nakabasulak. Ay, abam na taga lalaki. Kanya kititrak ka lang. Kasalita kita. Kinuna ni tatang. No din na itakdil ti dayo mo. Dahil taga lalaki, mapapatay ko. Kasado nga ro din ti panagbasa ti anak mo lakay. No pag-asawa mi da. Kinuna ni ina. Saan mo basol detan? Huwarin sa binata nga adal nga imagbagam. Gapot na nadadalan ti dayo ti anak mo. Susapo. Sikat tumat kami malasan ko. Di ka lang nakapanunutan. Kinuna ni nanang. Kitbiyang kulangin manong na imi tinagsangsanit. Kabilitan nga natidong tikalay sami kani Juan idi imay nakisarita rin rakkel na aniapay nga rod disimurtak iti pagayatan da. Ngam napanunod ko abasulmi kani Juan ti amin. Impas kay ko ni Ria, impas ngay ko ni Ria. Siyempre, sanag idin nga nagbasa mano. Kastamit kani Juan, tarumbeng agsapul iti pagbiyagan mi. Alangan met manong nemi nga paduduulan datan karigit rakkel na. Kada kami mat nga gina, siyempre saan nga mabalin nga ibagada nga income makipangpangan karigit rakkel ko. Kini so damat tinya mangpakan kada kami. Kasta iti damo tinapasamak. Iso nga kunakang kuha na nga agsapol ti mabalin na pagkagitaan. Ket construction tinastrek na manong. Iti damo, siyempre, marigatan kami tanang aron. Ngaminan anusan mi tabasol mi matlang. When construction, tinastrek na iti damo. Nagkasera kami. Naimbag, nalaka, ti bayadan mi iti abang ti kasera. Old house, nga nagpanawan di kita kimbagi. Ada amin na sadya, at dadan sadya haway manong. Naimbag lang nga da mangistima ti balay. Tanalawat ti balay mano. Kaya nalawat ti hardin kan arubayan na. Nagbalin ti ugali, wano nagbaliw ti ugali ni Juan idi agbayag. Ada idin elementarya ni Ria nga anak ko. Pasari mabartek nga sumangpet ni Juan nga agapoy ti pagtrabahuan na. Masansan nga marabyan. Ket no si taek iti kasta nga kaladaw na kunanak idin ti kastoy. Awan ti bibiyang mo! Juan, awan tayo bibiyang mo tararamidek. Tinaskan ka nagtrabaho wak. Aday suportak ka na kayo. Nibartek ka manin, Juan. Yan. Sige mo amot sa usawem. Nabartek ka manin kunak. Nabartek ka manin, di mo man amot sa usawem. Diyan ka mo tibagbaga. Hapay, agbaoyong ako nga. Sana kastat ko na, nabartek ka, kaya di mo amot eraramide. Basta dinakbiyangan, nalawag. Kahit nung dinaksardengan, parparak taro pa, bawadam! Oo na hindi ka sa saad, hindi manong naimi. Oo na hindi ka sa saad, manong. Naimbag, maawatak. Wan, napasensyaak. Nagpaspasensyaak pala, idi. Tapampanumutik, idi, no, ang mga may matmatangan ni Ria, nga anak mi, tikas tamo paspasama. Diyak kayat nga ma-demoralize ti panunot ti anak ko.
Ngem ore kasano ti panagibtor mapnon met tiriknak. Nang runit reminsan manen nga nabartek, gagangay ko lang siyempre kabagbagaan. Ngem pinadakkel na. Nagbanag nga riri. Manong nemi. Nagbanag nga riri ket tibunagon dahoy natong panak ni Juan. Aba, nasakit. Ore lagdardan nagbibig ko ti adung agapuanan na. Nagsangsangitak. Nakigabalak manong. Pinungot-pungot ko kinarkaramutak isuna. Kinagat ko pa'y tilapayag na. Mama, agsardin kayo! Kinuna ni Ria ang anak ko. Nagsangsangit ket day din ti kapuna ngin sardin ko iti nakigabo iti asawak. Nakita nga agdardara tilapayag ni Juan manong. Bumalis nga ta kumamit pa ya, ngem inarakop ni Ria ti amana. Mga asim pa! Hawang gawin ni mama! Hawan, mga asim! Kastaon ni idi ti panagsangsangit ko. Saan nga kapoy ti sakit, agapuana na kanyak, ngem nasakit para kanyak ti kasta nga napasama. Abay mata nakasta ti nagbalinan ti asawak manong. Nagbalinan nga pasurot ti sairo. Gabaw iti masansan nga panagapa, ken saan nga panagkinaawatan, saan miya panagkinaawatan. Amang kunak no gapo, ta iso, ti agsapsapol, ti pagbiyagan mi. Ket dahito ti kapuna nga maaramid na natantag barbarte. Naimbag kumamanong nemi no saan nga agkaryar, ken saan ko mang agkabil. So nga napanunot ko ti ag-apply ti abroad, kas OFW sa Taiwan. Naimbag, tadaya intulong digrakkel ko iti gastos ko man. Napanak nga rod naggubra iti Taiwan. Napindas ti damo a pagtrabaho kas overseas Filipino worker o no DH. Tekunanda nga domestic helper. Agtagibalay na asikan na yung bag dagiti employer mi manong. Nga nasagot da dakkel pa iti ipasweldo. Itugod agpay kada kiti papapananda kas kuma iti Hong Kong, Singapore, Malaysia, kada dumapay pagilian iti Asia. Kasta idi iti kasasaad ko ti abroad. Ket nakapundarak iti lute nga nagdiswan ti duwa ti kadsaaran nga balay mi. Gapo iti dahito nga panagabroad ko manong. Napagbasag ni Ria, ket iti agturpus ti sekundarya inkalikagum ko ti nagbakasyon. At damat la supapak tirigat kunak. Idi ni Ria ti valedictorian man. Ti adat na saan kadumatan nga mapapanagubra ni Juan. Pasaray laengan ket kuna ti anak ko nga nakibarbarkada pa ni suna. Kasla kanon may nga baro ti ugali na. Ket nagipulong ti anak ko. Apay ka di ka pinagbalbali Juan. Di ka kalimabain ti anak mo? Ket bumalasangin? Saan di nga nagtimek na labit ang muna at tinihuay na. Ala, gabutawan titibag na kunak, binaybay ako. Ang mga nugsumbat kami. Ket agdin nangaran kami manin. Inipturak, iti nagtrabaho sa abroad, saan met ket di una nga narigat ti trabaho mi. Yan tirigat na, tirigat akalabang ko manong nemi ket ti humsik. Kaili ko nung kuha ti pamilya nang runa kiniriya nga anak ko. Nagkolehiyo idin manong nemi ni Ria, idin namin siya nga tumawag kanya. Ma! Oh! Ria apay? Sa balin taramidan ni Papa. Ano ramidan na? Agbababae. Hanya? Unma, ti mo di, katipasyar na, ti kamalala na, dito balay. Ibyan pa yan, ito na minsan. Hunya? Dakit animal? Manong na yung Jack Plus dinamnama sa bagay. Nagloko na itang asawa. Saan nga mapagtalkan ng mapanawan? Abos na sa langit nga obran, papakpakaan, amang namnamalatan ti papauit ko. Sakit kasta, agbabae, isagpat na ba ti babae ti balay? Balay nga siyak tinang pundar. Dagiti animal. Nasakit tinakim ko iti kasta nga aramid ni Juan nga asawa.
Di kay pala matay. Kinunkunak pa yun, sakit tinakim ko. Hagasem luglog itandak, iti bukod ko nga pundar nga balay, iti pagaramidan, iti pananglipot na kanya. Dagiti awan ng bain, dagiti animal. Kimatlayang ti di mabales. Kinunkunak ng sangsangit. Kasla nagtupak ti langit kanya, kiti kasta ka napasamak, manong name. Wahin, kad saan ko nga nailimad, kadi kiti kakaduwak, iti pagtrabahuak. Kaya pakita naman, iti panakipagladingit na kanya. Nang roon naman ang naming ni Cesar. Ni Cesar nga driver, manong naming inipagyanan. Dito na kasi nang-trick namin kay ni Cesar, ang ganjak ni Namnama, nagkarelasyon kami. Kaya siguro ti sakit tinakam ko, ti kasi diyang inaramid ni Juan. Juan lang aro din tinagan na, kasi diya pa iti ugali na. Adak dito abroad nga sakripisyo at dadad sa diyang agang ganas apay nakailat mayat ang ganas ko na ka so nagkirelasyon akmat manong nemi kini Cesar aging nga nakalipat kami insarek na kinisilad na iti quarters na iti trabahador manong nemi na isyasit iti building di dakila pagtaingan di iti employer mi ket dito nga opo manong nemi tao aklaing agkasapulan na. Diba? Lumaaramid di kiti mabati dito Pilipinas, maaramid bingat nga dito abroad. Puerto de los Buenos. Buwan manong name tati adda itiriknak kayat kumet ti bumales. Lumaaramid ni Juan, apikit din nga maramid. It's unfair. No isulat agragrak sak kuma, ala. It's unfair, no sulat agragraksak, katsak nga rodan. Nagpapas kami, tagpadpada kami nga mawaw manong name. At damat pamilya na, kadya ka mo, taada ka numat aramid di asawa na. Sus, agpadpada kami kini Cesar di Gasat. No maaramid na, aramid ang tamet, Liset, uwin Cesar, uwin na po, Cesar. Kasno gayam tiragsak tinamayag adi nakaraman ni tiragsak mano. Agasem, tawen nga naipaidam kada kami kini Cesar ti kasto aganas ti biyag. Dikit-dikit dilatan asawa ming agangganas dita. Da kami mata. Tanya nga rod manong nemikit adayong ti asawa ken pamilyami ken agar aramid daman ti madi. Nalabit nga siya ka mo, maaramid relasyon mi iti sa bali. Tanaibturak mo iti naunti nga panahon iti. Ngam gapu iti inaramid ni Juan nga asawa kayat ko ti bumalas. Uwen, na minsan na timawag ni Ria nga anak ko. Ma, apay. Hala, Ria, apay. Dadagas ka na pasama kini Papa. Anya? Apay anak ko. Nakita na ni Papang iti may nga lute, nga awampuot na. Kinabkabil ta kano, kat adalita sa dyan iti ospital. Ano? Kinabkabil na ni Papa, awampuot na, impanda iti ospital. Alalakit mapamor kita na anak ko. Ta magipawitak ti gastusem. When tumawag to noon niya at kasasaad na. Dapat ilay surat ti ICU. Iti intensive care unit. Kinunanay. Manong nimi. Diyan mo numaragsakan na kuno saan tagburburak palang tintarak iti asawa. Timawag man ni Ria. Iti may katlungal daw. Ma, apay, kumusta ni Papang mo? Si Bibiyag, yung saanan nga makakita? Anya? May san nga bulsek ken sulot. Segundo investigasyon na giti polis, inggagara nga binulbuluda kad nalabit ha, kaya't da nga papatayin ni Papa. Takal ti atab na iti otoridad nga love triangle ti anggulo ti krimen nalabit
bumalas ti asawa ti kamalala ni Papa. O niya? Diyan kamalala na, asawa na? Ada. So nga bimalas mo ta, diyan asawa ti kamalala ni Papa. Kastaya, kasol nga nakunak ti anak ko manong. Nagsangsangit ni Rhea. Ngim siya. Ako man napulos ti danag. Ken napanangaasi amariknak iti asawa. Dahil ti maalala na. Nako na ti isip ko. Dusa na. Kino na kini bagi. Ma? Kakaasi man ni Papa. Kino na ni Rhea ang agsangsangit. Alakat anusan na balasan ko. Taday ti katukad tinagbasulan na. Ma, saan ko mga mantakasat ti bakunayo kay ni Papa, please. Alawan. Mga patulog ti kwarta. Ta ituloy yung paagasan. Barang nga agsublindo balat panagkita na kat panagdengeg na. Un ma. Idi na pan nagtour manong nemi dagiti employer mi inranami kini Cesar tinagbakasyon dito Pilipinas. Nga imbes nga sangpetan ni Cesar ti pamilya na sa Tarlac, siyak meten ti simurutan na. Nasangpetan mi dagiti agama iti pondar ko nga balay adda ni Juan ti maysa nga paset ti suli ti living room. Diyak pinagunyan. Kasla awanen ti gagar ko, sumgar nga dut-dut ko ken kuana. Sa ore nga tano, pagunyak, sulot ken pulsek meten. Huwan manong. Imbes nga kaasyak ngam saan, di ka pala matay, di ka kumapala natay, animal ka. Nako nakiti isip ko. Kumakit gabalan ken igus-gus na ti sakit tinakam ko, tinaramid na. Huwan, kumakit gabalan ken igus-hugus ko, iti sakit tinakam ko, tinaramid na. Yung Jack, inaramid din dahi tamanong. Taad na respeto iti anak ko. Nakita kiti nga daigam na nga cellphone ni Juan sa adabasit transistor radio iti abay na. Ken may isa nga typical tikadakil ng speaker. Nalabit nga agpatukar nga taa. Ngam kasano nga usarin na ti cellphone. Ket bulsek. Ken kasano nga mangeg na ti sound, ti radyo, ken speaker. Ket sulot ken bulsek. Minamauyong nakunak tinakam ko. Nalabit aramid ni Rhea dayta kahit nangaliliwaen ti amana. No ba amuna ti kasasaad daytoy siguro kunana nga taano at sound iti uneg ti pagtaingan ket may awagsak ti nagensentirik na. Sa nalidaya talaga ti kasasaad daytoy piman nga agama. Ti anak ko ti kaasyak manong. Sinidirnak, ti anak ko, binabalaw-nak, iti madi nga aramid ko. Iti panagsangpat ko kini Cesar nga kamalala. Pumanuwak, mama. Diyak may rusok nga kampalay na ta kamalalayo. Kinuna ni Rhea, manong naming agsangsangin. Kaya inok ko na, di kinisubag manong arwatan na kat nagpakada. Inagagyan ka na, lulukin lola. Daka hindi makamo nga mag-istimar kini Papa. Kinunana. Kadya ko na igawit pa manang. Nasakit man tinakim ko ti kastoy nga napasamak ng awan ti mabaling ko. Anya nga rod. No, pumanaw. Nasiyat no, mapanagyan ka naging tinarakel ko. Nang ronang at bumalasang yan. Amangan pagid di no, makurso no daan ni Cesar. Kit aradasen na. Dahil dapat tintisang nga mabalin no, pagrepetan na kami nga gina. Iawat ko ti kasapulan ni Juan ultimo apandangan ken idanon ko iti sangwanan na. Nagloko ket dito nga taon. Agserbi akit din ken kuana ket liliputan na. Wan manong name tiyak kayat. Nagsasawong kami nga mangan at alo kada Cesar. Kabaylan naman ti mapan na kabaylan naman ti mapan ti comfort room. Itutudo na nga iturong ti sarukod na. Napigsamit ket di a magna nga magsarukod.
Ta iso ti katulungan na ti sarupod. Akasla, giyak, iti turungan. Juan. No umuli ti nga to, kat mapan na iti piranda, mapan sadyay ng agpalamiis, pasaray kudidan na, ti cellphone na. Diyan mo, araramidan na. Kasla, picture taking nga ta. Amazing ko na. Jabulsek, picturein na, ti magbagida. Yung kasano kumakit bulsek? Naragsak ti ba nagbakasyon mi kay ni Cesar, adumit ti pasyar mi, napang kami pa'y nag-overnight sa di pagudpud, sa di Baguio, no daduma, malipatan mi, nakalukat ti Ridaw, ti silid mi kay Cesar, ket agan anik-ik, ti katre, ken agas-asog, ken agas-agar aring eng kami, iting ka pa nagrinuman sa kas kam la maladaga, nga lamo-lamo, itirabaw ti kama, ket adu nga posisyon, ti paturen mi, putarin mi, tingkam pa nagkanaing. No kastan nga malpas, ti aramid mi kini Cesar, rumara ko ni ti siled, mas daawak, taad na ni Juan iti biranda, asutya, ngagpalpalamiis, nalabit, no kumata makakita, ket saan nga bulsek, ken saan nga sulot, makita na ti pelikula, iti aramiden mi kini Cesar. Kahit kung asawen, may video na kam kuma, kahit mabalin na nga ipelikula. Hagasem, nalipatan mi nga, iserado tirikap ti siled, apo, namakpay, no makakita ko may isuna. Kat siyempre, mabuya na, ibig-video na kam ko. Dandarin malpas ti makabulan, nga impakada mi iti employer mi, nga bakasyon mi kay ni Cesar. Iri adda umay akaming ti polisya iti lugar mi. Nagsardeng iti balay mi ti patrol car mano. Nakigtutak. Pinalawlawan dati pagteken mi. Naka-full battle di gito eh. Kasla, oh my God, ano na ito garamidan da? Naka-full battle di kiti police, kasla adada di paggugubatan. Nakausar na diti assault rifle, simrek na diti duma, kahit pagamom ta, pinusasad na kami kini Cesar. Abay, ano ti masulmi? Naklaatak, kahit kastaon iti surong ko. You made the right to remain silent, or else you will ask for your attorney to defend yourself, your side. Kino na, tinalabit adda rangko na pulis. Isak lang kayo iti legal nga aramidyo. Manong nini. Sinutag ko na rin. Isak lang kayo iti legal nga aramidyo. Kino na ni Cesar. Sa dito ng bisita, ti pagpalawagan nyo, mister. Kino natin may sa kanakuha na kapulis. Kat dagdagos ganlugan na kami ni ti patrol. Napardas ti gundaway, awan ti amo ka nagbasulan mi malaksid iti panakikamalalak kini Cesar. Ngayon sisigno ko mati nagsaklang ka na kami. Agsisimbarat adda iti panunot ko manong na mi kabayatan agtartaray ti patrol car. Awan ti amok nga nakabasulan mi. Adda ni Juan sa Jibalay, analabit saan na pahinga, naamuan tinapasama. Gamot tamay sa abulsak ken sulod. Adda itay nga nakatugaw iti battubatwag nga tugaw. Nga nakabulengleng. Adda yu ti turong dagiti matana. Ta saan nga rod nga makakita. Nasdawag idi ta makagteng kami ti bisina ti PNP manong nemi iti siyudad ti Lawag. Nadanon mi dito ni Ria akasla agururay. Sorry ma, naramit ko man na ito. Tapno, magupad ti minamaag nga ramin tiyo. Kinunatan ako. Kanya? Sikat nagisuplong ka na kini polis? Wen mama, kadakil na kabasulan nyo. Dakil na kabasulan nyo kini papa. Anyat ebidensyam.
Hawanan ka ti utang nga na yung baganakem. Siya nga inam, may iturod mo nga pabalod. Wen ma, ada ebidensya. Dagitoy. Kinuna na kinruar naman ng neminig ni pictures, ado nga ladawan, nagduduma nga senaryo, kas iti ladawan mi nga duwa kini Cesar, nga sila amulamo, tirabaw ti kama, nga kakanaig kami. Kanadupe nga pictures, kas iti panagin narako, panagin nagek, panaglanang, panagkalanglang mi nga nangan, kanyaan niya liditang nga ladawan. Ang dapay picture iti kaadami kani Cesar iti kumprotrong nga oh my God, kasano nga naala na gitoy. Kasano nga naala na gitoy nga di ka napupuutan ni Cesar. Huwag manong nemi. Pinagpirma kan depel da kami dagiti pulis iti papel para ti inquest proceeding. Kaya imbalod da kami iti temporaryo nga siled iti pagbaludan man. Pagbaludan, siyempre, kapag pagbaludan, adarehas na. Mamaliming at imangalat ibukod ming abogado para tinaanay ng investigasyon. Para ti counter affidavit. Iti panang sungbat, affidavit ni Ria, iti petisyon. Ken panangisak lang na kada kami ken ni Cesar. Yung siya ti mabaling nga kasalita, ket mismo nga bagik, anak, ken na kinarakel ko, ket kaguro na, ti aramin ko. Ni madlaing Ria, tinang sapul ti abogado mi kini Cesar. Isupet tinapan ng alat ti arwate kakasapulan ti temporaryo panakaibalod. Naangay ti hearing, iti sangot ti Oscado, ket nasdaawak, iditaadda ni Juan. Ano? Kadalad to Kinabaylan na din di muli, iti may kadwa kadsaaran ti Marcos Hall of Justice, iti branch 14, manong nemi, Juan, iti sala ni Philip Cristobal. Philip Cristobal, Philip, sino ta artista tayo? Philip Salvador. Naangay ti pinanimari ina interpolation manong nimi. Kanidi, dabang saludsudan na ni Juan, kas agserbing complainant kan witness. Gamata isuda nga agama manong nimi tinang ipili ti kaso. Adultery kan concubinates kan moral turpitude. Kanidi, dabang saludsudan da isuna. Siya ni Juan de la Cruz, asawa ni Lisette, nga siya ti ama ni Ria. Palawagag indireto ng paukuman nga ti asawa nga ni Lisette, ket binaboy nak. Objection! The word na binaboy nak is relevant. My client is still innocent. Your Honor, kinunati abogado mi mano. Sustain. Objection overruled. Baliwam ti termino. Kinunati Osgado. Juan manong nemi, kadimpukpuk na timuleta. Kahit naibilin nga ituloy ni Juan ti agsalita. May sangal daw. Pet sa 2 iti Disyembre. Si Bangpet ni Lisette nga asawak nga nagkapo sa abroad. Kaduwa na ti kamalala na. Ipagrup ini ni Lisette asahan nga makakita. Gaputa, nagbulsekak, ken nagsulot. Gapo iti panakadangran, a resulta, iti kasta nga kasasad ko. Nabayag nga tawa na kasta, nga diyak makakita, ken makangig. Ket, pinapaagasan na ti anak ko nga ni Ria. Pinaagasan na. Imbag ta ininot nga limawag ti panakita. Ada idinlawag nga masirayak. Ken makangigikbeten. Makangigikbet basitan. Si Mangbet ti asawa kakadwa na ti kamalala na. Ken kapo ito nga banag. Nagpamarangak abulsek ken sulot kabayatan ti kaadda di gitoy iti pagtaingan mi. Ulbod! Ulbod! Sa kagpiso na ita! Kinunak manong name. Madadayong akom,
mabaling nga makontempt of court to as akusado. Gabot dinaalas nga behavior. And it is understood that she is the provocating malicious in this court. Kino natin bangir nga abogado manong. Silensyo! Silensyo! Kalimbilin di osgado manong naming nga maituloy ti manifestation. Juan, kalintuloy ni Juan tinagpalawag. Nakitak ti amin. Ngayon aramin ti asawak kan ti kamalahalan. Dati parang ipag-urup na kit saan ko mangmanghag di kiti arang as-asog kan di kiti kanabtuog na. Ti amuda kit saan ko makita ida. Wen. Nakita. Wen. Kan invidyok. Kan pinicture ko ida. At dito iti ebidensya. Kinunana ket adupay dagiti insarita ti asawak manong nini. Napaneknekahan nga nagbasol kami kini Cesar. Namitlo pay lang ti hearing ngem naiteden ti promulgation. Nabalod kami ti provincial jail ngem sa bali iti nakaipanak na selda. Agsangsangit hak inibisitain na dainang kiniamang. Ora idi umay ni Ria, di mahuatak ti pamakawan na. Imaymat si Marongkar ni Juan, kat kastaon iti panagpakpakhasik ang kuwan. Nagsangsangit ak manong nemi. Nagpakpakhasik nga sa dunta ko mantikaso. Sadya provincial jail nakaibaludak manong. Ngem innemlay nga bulan ti panakaibalod ko kay ni Cesar ta nadengegmet laeng dinengegmet laeng ni Juan ti pakaasik kang kuan. Naamiris ko ti nagbasulan ket di mawatak ti pamakawan. Agyaman na Juan. Agyaman na. Tas si papakawan kan kanya. Wala gyaman at. Ikarik, agbalbaliwak. Kita, isimpa tayo ti pamilya. Kahit ko makapagturpos ni Ria. Please. Kinunak manong naming agsangsangit kat nawayawayaan kami kini Cesar. Ni Cesar nagawid sa Jitarlak, sinublyanan na ti pamilyan. Kinadamag ko, iniagangay, nga nagsubli ni Cesar sa Diabrod. Sa balin tinag-aplayak. Napanakmat sa Saudi Arabia, marong nemig at kaasin na po Diyos, na siya at mat na kitinagbalin ng employer ko. Nagbakasyonak, inagturpos ni Ria iti kolehyo. Kaninturpos na ti Bachelor of Science in Commerce, Venture in Accounting. Sa kalpasan na nag-review, kat naipasan na ti exam na, one ti board exam na. Nakastrek ni Ria ti Mesa nga nalatak ang bangko. Kasi ti Metrobank, iti siyudad Tilawag. Sa di adan, experience na ito'y napansadya Spain, nakiasawa iti foreigner, kat naadan na ito iti duwangan na nagpurgudak na 10 di Pilipinas kat nangipundarak iti grocery. Nembag lang bambantayan mi nga kasawa. Naragsak ti pamilya mi manong nami kat kaslaawan tinapasama kadakis ti baet tinaunde nga panawan. Pinakawan ken insubli ni Juan ti panagtalek ken panagayat na kanya. Kat nagbaling nga nadungo ni Juan nga asawa. Kat siyempre, subadakmat na ita nga pamatay. Awanin marong na imi di kararagsakan. Imbilang ko nga napateg ken Mesa nga tagtag-iinip tinapalabas. Ket, nakaragsaksakak, nukas na unay, nukas na kumay ang bakasyon ti pamilya ni Ria. Ket, makapulapol mi, nukwa, nagiti apu ko mi manong na imi. Naragsakmet, ti manugang ko nga foreigner. Kahit naragsak kami,
naragsak kami. Ni Cesar, awanin ti damag ko kengkwa naman. Dati napalabas kat napalabas. Saan nga may sublipay. Tinapatig ita kat dagdama. Dagdama nga ta kaming matlaing kini Juan. Dagtaltuloy ngagtaktak ko na inay tutong palbiag. Opay, agkaapo ka kamin. At siyempre, dumdadun di ko daway nga agkapsot kami. Nga naragsak kam to. No ijeton na nagkaysa nga biyag ti pagituluyan mi. Ti ayan mi. Ito nga ron ti pagkasalitak, manong name kanagaman naklaon ti anus mo nga nangibasa. At sabi ko matad na matay pati kaadal, liliwakin pagsarmingan ti bihag, kadagiti padak nga dimngay. Siyakti mo na nga naliputan, bimalasak, madikain tagibales. Yung maglaki din, ta si papakawan matlang ti asawa, kat nagsinublian kami, naragsak kami. Toyag yaman nga pagayam mo, liset, iti siyudad tilawag. Inornos ken insurat ni Saldi Codal, iti Barangay 8, San Nicolas, Ilocos Norte. Thank you ken pagayam ko nga Lisette, and thank you mat ken ni Saldi Codal. At tuloy mo lang tati mangisurat ka dagiti mayat nga agpaisurat ken ka kumpad. Di Aida Ferrer, nice story sender, and God bless you ko na ni Arnel Sambusonido, ni Hebe Madrigal, Erlinda Agaran, ni Anatalia Toledo Serrano, Jeriel, Unida Estipona Elena Sonco, ni Sita Delia Macho Garcia, Shirley Marcos Besas, ni Josepina Juicy Domingo di Tauma, ni Mera Andro Pacundudang, thank you Mera Andro Pacundudang, Martes Tejada, and kasautan ni Delia Ruiz Pabro, hello ading ko Delia, and your family, kumusta ka nila Canada. Ni Eden Antanan, Edith Sablay, ni Marites Tejada, Milagros Agabe, nuno ni Lady M, Aurelio Festa Jr., may kumpadre Aurelio Festa Jr. Kumusta amat di Reynaldo Rey Fiesta, kasabat ang kani Victorino Pascua, yeah, dito Hawaii. Hello kani Christine Laguardia, kumusta amat din Arnel, ken your family. Honesto Layawen, kasabat ang kani Torres Bala, ni Immo, ni Mirna Codal Viloria, Charlie Marcos Besas, Herbert Matrical, Arnel, thank you. Tiyan ano siyo nga nagbuya, nagdangag, hello ka na kay amin. Ni Mirna de la Cruz, Imelda Onana, kastawatan ka ni Evangeline Pinere Hidalgo, ni Shelly Llanos, Maribel Macamuras Ilayat, ni Eli Salcedo, Mirna de la Cruz, ni Evelyn Dumlao, Chup Nitram, Gloria Badwa, Minda Mangwagi, ni Rodolfo Burbano, Matt na Yolanda Columpit, ken ni Mary Ann Pacundudang. Ken amin kayo, Neva Jean Asuncion, Lisette, ni Mary Ann Pacundudang, nice story ko na. Tararan, Rupina Rasdas, okay, Edita Sablay, thank you, ni Amante Kalukag, Aida Ferrer, salamat, tararan, Sige. Pamagayan may padaanan nyo 11 o'clock KSK kang salsalak at katawa padaanan nagti 12:30 lagip tinapalabas padaanan nagti alauna idikal man laeng kan padaanan nyo ni kasin nyo yung iti KIK problem of the day. Salamat po. Sumagmanulaeng oras agkikita tayo tumanin. Dagito yung gamsat, dagitay commenters, wano commentators, agkum-comment ka dagiti ingkay mabuy-buya iti YouTube channel, ti Nemer Studio kayapsat, agyaman tayo nakawada. Thank you kani Jocelyn Almeron, Fernan Nabalta, Linda Langorato, wano Linda Langobato, Miho Kasi, ni kastamatan kani Jonalisa Bandaw, ni Ana Marie Puno, ni John Eldin, wano Jodelin Guzman, Domingo Umuso, Edison Yadaw, kastamatan ka ni Marcelina Apelacio, ni Evelyn Credo, Sul Bergunyo, kastamatan ka ni Segundina Gonzaga, Eva Atchera,
Hi, thank you kay ni Elita Villamor, ni Art Tugay, wano Art Pugay, madi, dublanta, ni Art Pukay, kastamatan kay ni Natividad Parmejo, Wilfred Salakup, ni Badjang, Willie Yuperio, kastamatan kay ni Arlene Valderrama, ni Juicy Molena, ni Jambas, kastamatan kay ni Bert Pacantes, Nena Magarin, Glory Osita. Astamatan, thank you. Iti pa nagkom-comment ni Harry Mapanaw, ni Albert Rose Hill Sibukao, Meli Gabatino Vinas, ni Ervin Manguba, wano Irvin Manguma. Hi, thank you kay ni NH Kitchen, ni Jane F. Teresita Talon Cambia, wano Teresa Talon Cambia, Amelia Bermejo, ni Idot Alicom, astamatan kini Wilma Barruga, Luis Lukutan, Jaime Rodriguez, ni Person, astamatan kini Andrea Ruiz, Mirna Balagut, ni Guni Han, agramatan kini Rosita Morgado, Rose Galvan Mix. Hi, thank you kay ni Ana Arellano, ni Aaron Tuliao, Jetmart Ventura, Mary Ong, Ria Espina, Loreto Lumelay, Joshua Rain. Sabatan, thank you kay ni Kathleen Pagala, Magdalena Guillermo, Risa Pereira, Sunny Asido, ni Jane Facturan. Sabatan kay ni Joven Tomas, agramatan siyempre kini Dreamer Glads. Thank you. Hindi pa nagkom-comment, kaman pa nagbibuya ni Rusi Duldulaw, ni Esther wait lang. Esther Rusas, kastamatan kini Artisuela Nieves, Juan Tolentino, Pascual Lucas, Maribet Ridad, Lynn Sabado Mapile, agramatan kini Lalaine Columa. Thank you kini Janice Toledo, Nerio Alteran, Alenita Halorentino. Kastamatan kini Elicio Ducosin, Lisa Real V Channel, Elita Villamor, Ros Galba Blog, kastamatan Ros Galba Vlog, siguro nata. Gloria Duran, Pio El Diponcio Sr., Reno Villanueva, Victor Natividad, Shine Alba, Jem Viernes, Jesusa Kamat, SP Gutierrez, Risa Joy Domingo, Maylin Haliere. Kastamatan, thank you kay ni Nerissa Manzano, Henry Kalingayan, Nelly Rabago, Gemali Arpo. Kastamatan kay ni Gemali Orro, ni Claire Julian Abian, Jodeline Guzman, kastamatan kay ni Telma Nitura.